Pinibangke nilinali tumafan Chief Minister Atmanirbhar labangso scheme ka apply nengji APHUTHAK se labangso video long nang peklang pon ikpo la penali tum jong si apply pulte labangso video nali tum kicheng pen kijut anlang ikon la lo pulte nali tum a process banga chini pon ikpo la pen labangso scheme APHUTHAK stame ni like dam tang hos stame video ka upload tang do nali tum jong si lang le lang pulte dam pen nali tum lang dam igon tang ti aprang si KARDOM kadu ka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kilang rado anafan stame lasi la penali tum jong se labangso YouTube channel kelang pening sam kanghon ka jinso do pulte labangso YouTube channel nali tum subscribe ikon la pen latest update kelong wer je afan stami hola bela jan thekloing hoda stami nali tum berpon igder non tangte non la Chief Minister Atmanirbhar labangso scheme ka apply nai APHUTHAK le non pathiek pen chethan pononang la pen lang pononang mate details ni labangso video long nang litum phanang than pachini ponikpo koson son se a process ka apply nai jima dapen copy pc ka fill up nengi malabang so details na litum labang so video long tag ponlong ikpo la pen litum labang so link telegram channel kali pulotang tenali tum whatsapp channel long dam igong hodas terminal litum labang so aling abang long ikpo kali pultenali tum chrome browser long dam pen Chief Minister Atmanirbhar Asom Abhijan putok dam igol la first kolobang makewang hola long ber igol la penali tum thengnos tamila sonarjan nang litum tag pon long ikpo la pen a process ko sop ko pp ali ma ke longji la pen ko son son se ka apply ni malabang so APHUTHAK stame la da ke tok pon ikta dolo la pen ke dam ta video long stame ni linali tum phan nang than pachini pon iklo la pen labang so scheme last date la ke 7 November 2023 si last date lo labang so prang nali tum jong si apply bilang pulte apply paprapi ko nali tum long ke donang ji labang ke bank passbook donang po la pen passport size photo la pen nalitum educational certificate la bangke nalitum arideng do ignang po la pen a process dak dingo ke apply a process bang thihek la se aprang sin nalitum dak pen registration nang po email id phone number pen registration nang po registration and pen that apply for a scheme la bang so ke apply a form dak ching pu ik po la pen dak fill up ik type benefit nalitum documents hai hui upload type benefit nalitum submit ikon la pen acknowledgement a number nalitum long pon ikpo la pen number 4 long jong se nangli ke apply don application jong se accept pulte direct nalitum abenga long stame tangka bangke nangjang ikpo la pen scheme details eligibility documents required how to apply la bang so process bang dak nalitum thek pon long ik etpo kadu ka vesta me dak details nalitum thek pon long igi la bang so website long jong si bang iklo pulote tangti nili setame nali tumphan pathiek penang than ponji aphan bor ipon ikpo aprang snali tumla angsong theklongi hini option do daing si sign up la pening si bangke nili da color bang change ikpo dia ekta da hini option nali tum thek pon longi ing si sign up la pening si bang scheme registration put dui jongse nali tum sign up elang pula sign up dimber ik penali tum sign up melo la pen nalitum jong sign up ikalo pulte la scheme registration podim nalitum ber iko scheme registration adim ber ik det penalitum matheng no son interface matala son arjana chiklang ekpo ni dak zoom sina wong pikpo matana piklang ekpo aprang sinalitum dak nalitum mobile number la penda option hini dui ingsi bangke login with password la pen ingsi bangke login with otp nalitum password jong se cheating ni dat pulte la login with otp option number ik nang po la pen nalitum screen along stame captcha dak number doi la bangso number bangla enter captcha la bangso dim nalitum ber ikon la penda da fit nalitum dak pen login pon ik me po mate option wang ik potang ti pravjin pen lista me dak pen login pon ik po la pen nalitum stame mobile number pen password ber ik ala pulte nalitum la captcha sta ber ikon la pen login option nalitum thek pon long ik po la login po option long nalitum ber ik nang po login along ber ik det pendak loading ikpo page bang la pen nalitum matheng nus tame dak chiklang ikpo la pen dak nilimendu ikpo la nalitum stamina nalitum amendu ikpo la dak nalitum mobile number pen jong si apply dun pulote la pen dak theklongi apply for registration podim theklongi la bang sodim sinalitum ber ik nang po la bang sodim ber ik det pen fit inghong ik chenang product daga paste bang ching pu ikpo la penalam so daing hong ik chelana
la pendak ching puik lo nili long net sab problem nas nili da video bang sab paching ton ikok po la pendak complete iglo loading bang la pen registration for Chief Minister Atmanirbhar Asom Abhijan la pening sidak kapachini alam the bang la puilo all star mark la bang ke star ke do an banali tum fill up ik thai nang po la da ke tok pons ta me do iglo la pen star avi an nali tum fill up le data choglo la pen information about applicant la pen nalitum dak amen ma already nalitum na chiklang ikpo nalitum amen stame la pen father name la pen dak gender bang dak select ponang po la pen nalitum la category thegloi nili 1 minute category nalitum dak pen select pon ego general SC OBC la pen ST hills ST plains nalitum select pon ego la pen category select igdet pen finalitum dak date of birth select pon ignang po la pen date pan card number nalitum pan card number ber ignang po la pen nalitum employment exchange labang ke 2022 mate 23 aprang ka apply employment exchange nang po la pen employment exchange nalitum labang so number ber igdet pen fill up verify podim thegloing la verify podim nalitum ber ignang po verify long ber igdet pen fit nalitum da green labang sodim green do ikpo verify ik alo pulte jons nalitum employment exchange na anta apply pilang pulte prabjin pe nalitum apply ikmo koson se ka apply ning ma labang so process tamenili kedam ta video long tamenalitum phana piklang pon iklo nalitum jons lang lelang pulte lang dam ikmo kali pulte nalitum ladak pen direct tame apply ikme click here podim la berikon da option long labang sodim berikon la pulte dak employment exchange ka apply registration a form bang chingpu ikpo sonhola pen dak select sector pudothula nalitum la verify that employment exchange verify that la select sector podim nalitum ber ikon la pen nalitum copy pencil la bangso scheme alik chu endun chima la bangso putha nalitum dak than pachini nang po mate select nang po la pen dak ready made grammar sector la pen plantation sector bamboo rubber agar extra wood basis industry la pen dak du ula la pen jos nalitum phag b la pen kapre kapang reng pensi endunji pulde nalitum la poultry dairy la pen gotery la pen piggery la bang sodim nalitum select igo la pen type of grade dotula dia type of trade la bang sodim nalitum ber ignang po la bang ke nalitum servicing ma trading ma mande manufacturing ma la pen nalitum lahai jong si avi pulde la others long ber igo others long ber igdet pen feedback if other please select the sondak dui la pen nalitum dak tok don igon just tame la pen la complete iglo pulte nalitum dak photo nalitum passport size sa photo nalitum upload ignang pulo dak pen ka upload ji afa nalitum la browser pu thegloing la bang sodim nalitum ber ignang po la pen nalitum ko so file si photo bima la bang so photo select si dak upload ignang po la pen photo maximum size la ke 20 kb pen max size bang ke ong nail 400 kb anang po photo size bang ke la pen permanent address with mobile number nalitum da mobile number anta da fill up dunang po la pen permanent address bang la son lo nalitum da arong amen la pen nalitum area men la pen nalitum arong la pen area men tok dun ingola address line 3 long bang nang nelo address line 1 2 do la bang nalitum arong la pen area men tok dun anta choglo state da already select ikpo la pen nalitum district select igon la pen nalitum legislative assembly mate LAC la bang so dak select pon igon select that pen feed nalitum sub district la pen pin code la pen nalitum mobile number banda already do po la pen nalitum email id stame da already do ikpo la fill up ik thailo pulte nalitum puthot dak education qualification bang nalitum fill up ignang po fill up ji afa nalitum degree amen nalitum dak pen select pon ignang po la bang so please select po dimber ingon la pen cons nalitum kachali ma metric calculation ma HS ma graduation ma mate up to class 10 pass pe tu man ta dak apply dolong nalitum jong se class 10 pass pelang pulte nalitum screen along theglong up to class 10 labang sodim le nalitum bedun ta choglo la pen nalitum dak name of course nalitum a course copy a course en mala ta nalitum dak togdon ignang po also college school pen mala bang so details togdon nang po komantu ningkan se ke pass mala bang so ke pass dak togdon nang po la pen percentage ko an se kilong ma la pen ko an divisions nalitum kilong dun mala bang so details nalitum fill up ignang po la fill up ik thai pen feedback ki jutsi la nalitum bank details manalitum account number la banalitum fill up dun ek pamino lang ek pamino la pen nalitum account book long theklongi IFSC code la bang so code sta manalitum dak pen ber dun ignang po la pen name of the bank nalitum kopia bank ma la bang nalitum dak pen please select pu theklongi Assam Gramin Vikas Bank
Allahabad Bank lapen Andhra Bank la son tak tak sedak pena ana bank nang litum long igi ajat a bank icon stame nang litum dak na accept lo la nang litum apply don example de apply don igol lapen branch amen nang litum tok ignang po ko so branch ma labang nang litum tok in tok don ignang po lapen address of the bank nang litum la bank icon long masih address do po dia ikta labang so bank address ko na ma labang so address bang dimension don ignang po lapen kijut silo nalitum dak thek longi declaration labang sodim nalitum ber igon lapen dak berik det benefit dak kithom option dui kithom option long bangla sonlo ing si bang ke dak save fulo save as draft lapen ing si bang save and next lapen resend to dak do asinalitum dak to ana chok chip nalitum la reset pu red color long dui labang sodim ber igon lapen tok thu we phagol lapen nalitum jong non fill submit milang pula save and draft save as draft wa dim ber igon lat bangken alitum mo fitless submit choklo la penon se submit ji pulten alitum save and next long submit igon ni lista me dak ke do an ni fill up la pena prang process na litum pan na peklang pon ikpo en ni lista me dak details ba ni fill up ik alo la pen la declaration I la declaration adim na litum ber igon dak ber ik det pen na litum jong sila submit milang pulten am tan nilin thana save and draft long ber igon la pen nili non dak save and next long ber pon ikpo lapen lason dak narju ikpo are you sure you want to save draft lason yes nalitum la yes long ber ego yes long ber igdat nalitum matheno la acknowledgement a number bang mate la bang so receive nalitum long pon ikpo dak nalitum applicant amen registration number lapen permanent address district pin code mobile number lapen submit a date la hai hui dak thek pon long ikpo lapen nalitum la bang so acknowledgement receive bang la bang nalitum download ikite download igder nang po kali pelten nalitum screenshot stame and igder nang po jons nalitum laptop computer long bensi apply pelten nalitum print direct print pu tok di labang so dim ber pen nalitum labang so lo bang print out igder tamelo lasi nalitum labang so video kilang pen jons ning sample labang so video kan ma share on share ikon la pen labang so YouTube channel dan nalitum subscribe kilang pulte subscribe ikon la pen labang so scheme ka apply ho jong se form ko pipine nalitum jong se ka fill up tekte do pulte nili phana homre ikon nilista menalitum phana chirap dun ji aphan bor I ponik po la sipinia video long bangge nili abang so ka apply process na peklang pon bangla anchot la se dumi thak mi ka dukawi Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ra do an phan stame nili hen pen kardom to change your